Malawian Camera. Yeah, good morning. How are you? Hey, kabla na gift good afternoon, guys. Somewhere around the two and so wako machifuko jibana story. Wajilongo solaika. De tumsia longo story ula no soya faya. Yes, comrades, good morning and how are you? Or I can say good afternoon and how are you? No, comrades, sorry that ambili mwa inuyo kukangati madaba kuti why Comrade Luala is quiet. He has been quiet this week. No, comrades, ineyo panele futo nalonse kuangoti what happened is after the tour of DK kuchoka ku poto kuno kupita kumena makara kulilongwe kapena Blantyre, my team of campaigners tinazakhala pansi Comrade Luala panopa I think mwayankhula nthawi yayitali telling the Malawi nation anthu akumalawi kuwaunikira pa msogolo wabwino yemwe azamvotere pa 16 September pano. Ndiye what the did is anati tikhale pansi to make an assessment of my campaign Chilowereni Dasukabambe pa mpando wa usogolo wa UTM omwe anasankhidwa ku convention ku Mzuzu. So this week I've been very busy trying to do that, and what we did pana ntchito zosiyana tinatenga zonse zomwe ndakhala ndikuyankhula kuyamba nthawi ya convention ya UTM mpaka kuzafika mmene nayankhula kosizira, that was on Monday. So the self-assessment maona mawili ya zambirimbiri, and this assessment was done by 31 people across the country. Amantanza campaign yanga ya Dasukabambe komanso anthu omwe amanthandiza to share the messages across the globe kumakamba za ubwino wa Dasukabambe kapena ndi zolakwika za tribe pampandowa ndani awa Dr. Chakwera. So it has never been an easy task because anthu amene anazipelekawo amafuna kuti ndikhale free ndisayankhulenso yayi china chilichonse because ndikanayankhula ndikanaonongesa assessment program imene anandipangirayo. So leloli as I'm talking ndathala nayo assessment komanso andiuza they've rated me kuti ndachita I've done 61%. Ndapanga bwino kampeni ya Dasukabambe Chilowereni pa mpando wa UTM ndatenga 61% yomwe anandipasa anzanga kuti yayi Comrade Luala ntchito mwagwira in campaign for Dasukabambe paine nokha ndakwanisa 61%. To me ndakhutira ndithu koma ndikuona ngati 61% iyi yachulukanso, mwina kanangolipasa 51%. Why I'm saying this is because ndi mavuto amene ndakhala ndikukuma nawo campaign for DK. Mavuto ndakuma nawo ambiri kwambiri. Vuto loyamba limakhala ma resources, ndalama zimazakhala zikundivuta kumbuyo konseko. When I'm saying ndalama ena mangoti ayi Luala ngofuna zidya ndalama. Ayi, comrades Malawians, to campaign for a leader of a country is not cheap the way people think. It is cheap, yes, koma nzovuta kwambiri. Kampeni ya usogole wa ziko ikanakhala njo chipa mwezipani zina za zing'ono panopa zitakula, koma zipani Malawi muno zikulephera kukula chifukwa zokuti ndalama ndimene kuvuta. That's the challenging factor is money. So inenga ndanda 61% campaign for DK kuyamba siku la convention kuzafika pamande pomwe nayankhula audio yange yosirizira before the assessment isanayambike. Akuluakulu, it has never been easy. Komabe sindikuona ngati kuti ndikuonanso nga 61% yo ndi ayikulu kwambiri chifukwa mavuto ndikukumana nawo ena amakhala mavuto achoti vuto lini ngakhale ndalama ndikanathana nalo. Excuse me, comrades. Mavuto amene ndakhala ndikumana nawo pa campaign yanga ndi mavuto odabwisa kwambiri, komabe by grace of God ena amandithandizako, and I have to be very thankful to achieve the 61% ya campaign ya Dasukabambe. The person amene ndikumuyamika kwambiri ndikumuthokoza kapena pala anthu awiri omwe ndathokoze kwambiri. Of course I know mwina ena simukhulupirira, koma there are two people who have been helping my campaign kwambiri chichokereni ku convention ya UTM. There's this guy Comrade Ann Ngumuya amakhala ku America. Ngumuya has helped a lot in my campaign.
wakhala kundithandiza ndithu kangachepe kamene akuperekako kama thandizo limene wakhala kupasa Alan Ngumuya wakhala kundipasa thandizo pa nthawi yoti ndifuna thandizo meeting the people ndifuna ndipeze information komanso anthu andiyitana ndilibe pogwira Alan Ngumuya always has been helping me and the 61% ngati ilipo Alan Ngumuya is one of the guys yemwe ndikuona kuti is part and parcel of this achievement ya 61%. The second person is this one, Charles. Charles is in South Africa. Sitinaonane pamaso ni pamaso. Koma ni muntu mozi yemweso has contributed a lot to this good campaign ya Desu Kabambe. Each time akandimbira phone, Charles will ask me a question. Comrade Dwara, where can I help you? How can I help you? Mundi program yanji, mundi tandizeni. Each time I tell Charles to South Africa, I'm an okay, the person number Airtel, the 2 million kanga chepe. All these people akhala kundithandiza. Chimozi mozi, there's another guy, another lady, understand is now the vice president wa UTM kuno kumpoto, Catherine Mzumara, something like that, Catherine Mzumara. Na yeso paka nthawi pena kake nditavutira kwambiri anthu atandivuta kwambiri ma constituency some people wanted an audience with me kuti ndiasupportere candidate wawo wa chipani cha UTM. They came to my house kana zabwera kunyumba koma kena kuti nazakoza maluti kunyumba sikwabwino. We arranged the consent people osata kuchipani cha UTM koma anthu chabe akudera one of the constituencies in Mzimba sindichulako yayi chifukwa kumene kuli akuluakuluso yena kumene koko koma this Mzumara anazandithandizaso ndithu kanthawi kena kake while she was abroad nditamulongosolera she understood my position anazandithandizako. So when I talk about DK, the presidential candidate amene kumpangira campaign zambiri amandithandiza makamaka tu inadi ku north kuno ya kumpoto anabwera kumpoto, he helped me a lot. Paka naenda I had good accommodation, ndinaenda bwino ndithu ndiakuluakulu akuchipani chaku UTM secretary general Willet Kalonga. I had another guy Patrick Kabambe. No, a good team of people tinathandizana ndithu ntchito ya bwino komanso Alan Ngumuya also helped us while tili ku Kalonga anatithandizaso kwambiri, meaning that pala anthu ena kumalawi omwe akulikonda kwambiri dziko lawo komanso amatikonda kwambiri tikamafera ufulu wa tikamapanga kumafera ufulu wa dziko lathu. Because to be honest, Malawians comrades, pamene tafika ku Malawi panopa pofuna tigwirane manja tithandizane kuti tichosepo zinthu zoyipa zomwe tinayika mboma tokha panopa. Zoyipa zimene zichoseso anthu oyipa kwambiri ndi anzathu amene IMCP tinawa limodzi boma ngati Tosa Alliance, tinapanga limodzi campaign yogwirizana kuchosapo DPP mboma koma kungolowa mboma muja taona zinthu zodabwisa zopsesa mtima zomwe zikhoza kupha democracy yathu. IMCP behavior yawo sinali yabwino yayi si yabwino mpaka leroli. Tosa Alliance ja anangoitemezo khangati MCP government zoti ka Tosa Alliance munali zipani zambirimbiri, munali anthu ambirimbiri amene anathandizira kuti tipange boma limene lili achakwera kukhala mtsogoleri. It was not easy to come up with such a decision or such a sacrifice kumpanga Chakwera after losing election for 2019 kuwina zisankho in the name of Tosa Alliance. Ngakhale Tosa Alliance inangolwa ngati MCP tinalakwisa pa ballot paper, mwina zikanakhala bwino pa ballot paper nthawi manager pakanakhala UTM ndi MCP koma zinakanidwa chifukwa cha malamulo a dziko lathu la Malawi kuti pa chisankho paina kukhala simbo ya chipani chimodzi. Therefore tinagwiza ntchito simbo ya MCP Amalawi tinazika mavuto, mwina tikanangoikapo simbo ya UTM kwa kungoika simbo ya UTM ya MCP kuja mavuto ndi amene taona. Mtsogoleri wathu, mtsogoleri wa chipani cha UTM mpaka moyo wake sukulongosoka, zinthu sizinaende bwino. He died because of that agreement. So comrades, Malawians, I have to thank everyone who contributed to my good campaign for DK. Ndipitizapanga campaign komabe mwina ndi mwina zizisintha. Of course, so many people, the general, the way forward of my campaign
anthu akunena kuti panopa ndizienda I should be doing open campaigns kati nzipanga campaign inanenso kumapanga tima small whistle stops tima small rallies. Yeah, the ideas are good but it's expensive komanso ineyo kupanga zimenezo zikazovuta because kutenga ndalama ndilibe. I don't think the people have mentioned here akoza kunithandiza kuti ndipange zimenezozo. Ayi. Koma ndalama zikapezeka kapena mpata ukapezeka kuchipaniko akandipempha kuti ndiyankhulepo apopo nkhoza kuyankhula. Koma paine ndekha I cannot do that. Ndizipanga mmene ndikupangiramu ndizipempha timathandizo pang'ono ndizithandizidwa kuti campaign yanga iyende bwino. Koma panopa I think we have prepared a lot of good things pa campaign ya Kabambe. Makamaka tathandizaso kwambiri pa campaign ya Kabambe ndimene zona lili public lecture ku Chasa College ku Zomba. Zambiri zomwe timaganiza kuti a president ayankhule mtundu wa Malawi. Ife tikuyankhula takati kuyankhula mbuyo mosema. Kwa mene a president ya Kabambe mene wayankhulira zulo ku Zomba. Some of the questions kapena mavuto amene timaona timalephera kulongosola vuto limene tinalo lolephera kulongosola za iwowo kwa anthu oloma kampeni mwathumu Akabambe zulo azitambasula zonse. Therefore the 61% pozafika pa July it will no longer be 61%. Chikwa July we're going to have another assessment of our campaign meta gulizirana koma mmene Kabambe zulo wayankhulira zulo ku Chasa College pa public lecture. I think mafusa ambiri or mayankho ambiri Amalawi amene amafuna kwa ifeyo as campaigners la DK ambiri Amalawi akhutira walongosola bwino kwambiri Kabambe zulo ku Zomba. And I know tomorrow kwana ku msonkhano wa kumulanje kukhalanso fundo zina zowonjezerapo kutambasula za usogoleri wake. So comrades for today zomwe ndati ndikuze ndi zimene zizi ngakhale pali mafunso awiri kapena pali zinthu ziwiri zomwe ndenaso kuti ndiwonjezerepo koma fundo yanga yale yaikunja ati ndimakuza ali kuti why I've never been active or I've been silent pa campaign ya Kabambe mulungu umene ukutha lero. Pali nkhani ya Chakwera yomwe akunena kuti akuti satuka mu office mpaka 2030 kawina afune asafune. Comrades Malawians as usual ineyo my worst enemy so far ndi Lazarus Chakwera, president wa chipani cha MCP yemwe panopa akudyerera boma ili ku State House. Chakwera zimene anena zimzingo asatira. Chakwera has got nothing to show apart from saying that. Zena kanene Chakwera panopa kukangata Chakwera is fighting certain individuals omwe sitikuwaziwa. Chikwa iwo wa Chakwera akakhala munthu wanzeru akanaziwa munthu amene anthu amene anayika pampando pache. So anthu amene anayika pampando Chakwerawo ndi amene achachonseso bwino Chakwera pampando. Ife ya Malawi ndi amene tindi kuthekera kwachosa Chakwera pampando. Iwo pa iwo okha Chakwera angafune chotani olo mafumu kapena anthu amene akwaitana State House atapanga endorse. Anthu amene ndi apang'ono kwambiri kusiyana anthu amene tingachose bwino Chakwera. Chakwera does not even deserve to rule this, continue ruling this country. He is a proven failure politically. Even nkhani yokuza kuyesa kwa chuma Chakwera saziwa. In general, Chakwera knows nothing. So munhu ngasaziwa china chilichonse olanga kambe molimba mtima kuti yes ndikuchosa mu office amalawi msachite nkhawa ndokanika basi. I think this is what I can say. Chomaliza chenicheni ndingothokoza kwambiri kuti khoti lampasa belo nzanga Julius Miti yemwe anamangidwa pa nkhani ya zisankho zomwezi. Kungoti kumalawi kunoko ndingozuzulapo chinthu chimodzi kuti pena pake boma lathu tinalemba anthu antchito maofesi omwe saziwa chomwe nakupanga. Nkhani ya Julius Miti kwa ineyo ngakhale nkhani ni mkhoti, it's a simple matter. Julius Miti anangoyankhulapo, it was unconfirmed reports. So unconfirmed report ija kwa ineyo ndikanakhala wameki kapena NRB ndikanangopita mu office kukangoona what is there in the computers. Kodi data ija yachosedwadi because it is just unconfirmed report. So unconfirmed report can be anything. Komaya ipoza kumalawi kunoko zo chilichonse chimalowa ndale Julius Smith wamangidwa tione kutha kwa mlandu wa Julius Smith utabwanji. Comrades zikomuka mbiri, enjoy the day. Malawi, Camera.